warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, gurée-gurée lôn tuan ban bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah nyang lôn tuan muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puja itu milik bagi Allah. Pada malam yang mulia nyoe oleh Allah mantong memberikan kesempatan kepada geutanyoe sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di tempat yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak hana laén, pertama sekali untuk mencari dan mengharapkan keridhaan dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, selawat dan salam hana tuwoe dan hana bosan-bosan geutanyoe meulakée dan memohon kepada Allah agar seulaweuet dan saleuem geutanyoe selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia gurée geutanyoe bersama abi sebagai pimpinan beserta keluarga yang sangat lôn tuan muliakan, dan juga yang lôn tuan muliakan dewan-dewan guru yang ulôn tuan muliakan, dan Teungku Imum sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe beserta dengan jajaran hukumnya. Minta maaf Bapak, hana mungkin tasebutkan satu persatu mengingat watée hana memungkinkan, tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan daripada lôn tuan sedikit pun yang sangat ulôn tuan muliakan. Bapak Geuchik selaku pimpinan adat beserta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat lôn tuan hormati, kemudian juga kepada gurée-gurée ulôn tuan, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan muliakan, dan kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, para undangan yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Juga teristimewa kepada saudara geutanyoe, kakanda geutanyoe, yaitu calon anggota DPRK yang na di gampông geutanyoe nyoe yang ka hadir di teungoh-teungoh geutanyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih ulôn tuan kepada adinda ustazah moderator acara yang ka geuhôi ulôn tuan duek dong dikeue Bapak Ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama yang insya Allah tiep-tiep akan ulôn tuan sampaikan ubena almé yang saah nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, jadinya seperti biasanya, Sigohlom lôn tuan meulanjutkan peubicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Pat na keusilapan dan keujanggalan dalam peunyampaian lôn tuan inoe teuk, kadang silap lidah ulôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang narét lôn tuan. Jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peu ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Kemudian nyang keudua, nyoe ibu bapak lôn tuan ban bandum, malam nyoe, nyoe bahasa Labu Aji jeuet. Ilôn bahasa awak nyoe inoe hana gét lôn tuoh. Kon meunyoe jeuet bahasa Labu Aji talanjut, meunyoe han jeuet tawoe. Iya, ya. Kemudian nyang keudua, nyang keulhée, nyoe ibu bapak abang lôn tuan ban bandum nyoe malam nyoe sebagai ulang kaji mantong tanyoe. Sebab mungkin ka lheueh pernah awak nyoe deungoe-deungoe kadang di bak YouTube atau bak TikTok. Kon na bak TikTok ah. Nyang kon lôn peuék ah. Awak nyoe tukang peuék. Ilôn hana roh inan. Jadi kiban Teungku meunyoe geupeuék-peuék lé awak nyoe teungoh lagée nyan Teungku, hana masalah. Soe nyang peuék-peuék ju. Hana payah lakée izin. Ka lôn peuizin dunia dan akhirat, dan lôn meudoa bak Allah Taala nyang tem peuék-peuék dakwah, mudah-mudahan peuék nyan pun beugeunilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, adalah ya, nyoe mungkin tanyoe ibu bapak, malah nyoe terutama bak abi, lôn tuan meulakée meuáh, mungkin kadang malam nyoe hana treb lôn dong, meusiat mantong. Teuk meusijeuem atau siteungoh jeuem lagée nyan. Sabab geuhnyoe kakak abang dong ban bandum, dari buleuen 11 dilée gohlom piôh-piôh. Peue malam nyoe? Kong kalak nyoe. Meunyoe treb tadong inoe lôn takot kong baliang tanyoe baliang. Nah, nyan na treb siat dong malam nyoe. Ka, ya? Karena tanyoe inoe ibu bapak, yaitu balai pengajian, ingin lôn mengutarakan dan membangkitkan satu tema, yaitu tentang anak yang saleh dan yang salehah. Nyoe ibu bapak, inoe ulang kaji tanyoe biu ilée, ulang kaji. Setiap geutanyoe ureuëng tuha nyoe ibu bapak lôn tuan ban bandum nyang ka geutitipkan amanah oleh Allah berupa aneuëk-aneuëk bak geutanyoe. Bandum geutanyoe nyoe berkeinginan adak jeuet amanah nyoe ibu bapak beujeuet keu aneuëk nyang saleh, beujeuet keu aneuëk nyang salehah. Itu harapan kita orang tua, tanpa terkecuali. Hana sidroe ureuëng tuha nyoe berharap aneuëk beliau nyoe beujeuet keu aneuëk nyang batat. Hana ureuëng tuha berkeinginan aneuëk nyoe beujeuet keu aneuëk nyang tungang, nyang han tem seumayang. Bandum tanyoe ingin dak jeuet aneuëk tanyoe nyoe beujeuet keu aneuëk nyang saleh dan nyang salehah. Sabe tanyoe meudoa, dengan guru-guru kita, kita berdoa. Kadang di rumoh tanyoe juga berdoa, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ya Allah, berikanlah kepada kami istri, kalau bagi suami, dan berikanlah kepada kami suami bila kita seorang istri, wa dzurriyyatina, dan keturunan. Jadikanlah istri dan suami, keturunan-keturunan kami, qurrata a'yun, penyejuk jiwa, penentram batin bagi kami, ya Allah. Waj'alna lil muttaqina imama, dan jadikan kami sebagai imam bagi orang-orang yang takut kepada-Mu. Bukankah doa nyoe nyang sabe tameulakée bak Allah ketika kita ingin menutup doa daripada doa-doa tanyoe nyang ka tapanjatkan kepada Allah? Talakée dak jeuet, Bapak. Nyoe na tameulakée, hana bak meunasah, bak masjid, hana bak masjid, kadang di rumah kita meminta, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keu jeuet, neupeujeuet keu inong kamoe, ya Allah, qurrata a'yun, penyejuk jiwa, penentram batin." Tapi kenapa istri yang kita dapatkan ketika itu kon penentram jiwa, tapi peuhanco pikiran? Itu meumuhop inong tanyoe ngon tanyoe hana mangat tajép kupi. Man cit ka tabiat tanyoe ureuëng agam nyoe abang lôn tuan ban bandum. Adé, perasaan kita itu terasa hana mangat apabila ureuëng inong teungoh hana mangat ngon tanyoe. Ujoe keuh peurasa. Meunyoe inong tanyoe, tanyoe tawoe u rumoh, ijih tincu babah ibak tanyoe, nyan hana lé, maté rasa tanyoe lakoe. Maté rasa. Peulom tapeugah nyoe iseuôt jih, tapeugah jih iseuôt nyoe. A takheun Z isambong. Nyan jan sapeue ju. Bak warong taduek, tabeue nyum kupi. Ci hana paih ju ah. Maka ibu bapak ya, nyoe terutama kakak-kakak lôn tuan ban bandum, ketenangan jiwa kami kakak, ketenangan batin kami, keumangat peurasaan kamoe lakoe nyoe, oh tergantung bak awak nyoe. Meunyoe gét-gét awak nyoe umpama di rumoh ngon kamoe, insya Allah mangat kamoe meumita, lapang até kamoe mangat. Tapi meunyoe teukeudi kamoe jak keureuja dari lam rumoh, teubiet jak keureuja, tupah seumula umpama jih, awak nyoe peuleueh kamoe jak keureuja ngon babah tincu lagée babah baneng. Umpama lagée nyan ju ilée tapeugah ilée. Nyan hana mangat kamoe keureuja di rumoh, hana mangat kamoe keureuja bak teumpat keureuja kami. Tak enak peurasaan kami. Pula lé dua bak, pula lé meusaboh baréh eunteuk, duek lé balot lé rukok. Pikeran kon bak keureuja, bak nini pelek. Itu kenyataannya. Lagée nyoe kenyataannya. Cuba tanyong bak lakoe tanyoe, woe tanyoe inoe eunteuk. Ayah, hai. Ilôn meunyoe meuhop-meuhop lôn di rumoh na beda peurasaan tanyoe watée jak keureuja. Teutap na. Tapi meunyoe geuseuôt teungku hana samat, nyan beurati ka maté rasa lakoe tanyoe. Nyan tong tanda, ai hana payah-payah tanda. Nyan tong. Tergantung bak awak nyoe. Tapi kalau dengan senyuman kalian melepaskan kami di pagi hari untuk menyongsong rezeki yang Allah letakkan di mana atau bak tempat kerja kamoe, kerja kamoe, sungguh mangat kamoe meukeureuja, seumangat kamoe trok bak teumpat keureuja. Nyoe mak, nyoe lôn kujak u blang ju. Nyang beugét-gét ayah, hai nyan jak ateueng-ateueng beugét-gét. Nyang kadang awak hana ipeuduek trieng inan, teuk teungoh kon keunong gaki, luka gaki lôn, oh hai lôn luka-luka gaki tanyoe teutoe. Sayang lôn kalon. Meunyoe model nyoe tapeuleueh lakoe, seumangat trok u blang. Hana hék teumuda ha. Ateueng, ateueng, ateueng pula. Seumangat, seumangat. Ya. Maka nyoe keuh nyoe bang doa tanyoe sabe. Rabbana hab lana min azwajina. Beujeuet inong tanyoe nyan qurrata a'yun. Dan juga keturunan kita. Tanyoe kakak lagée nyan sudah meulakée. Neupeujeuet lakoe kamoe nyan qurratal a'yun, penyejuk jiwa. Menjadi imam bagi kami, ya Allah, agar dia mampu membimbing kami untuk sampai kepada keridhaan-Mu. Kon nyoe harapan tanyoe inong tameukawen ngon sidroe agam. Hana leubeh nyoe, Bapak. Geutem meukawen inong tanyoe ngon tanyoe nyan, Bapak, hana laén tujuan awaknyan dak jeuet, bék sampai awak nyoe deuk. Kemudian kita mau membimbing mereka sampai kepada keridhaan Allah. Kon untuk tapoh inong tanyoe meukawen ngon tanyoe. Oh, beutôi bacut. Geunyoe bangon. Dah 16 tahun, 16 thon lôn jak-jak lagée nyoe. Ilôn cit galak beutôi, tapi ijak ju biu-biu geuh nyan. Hana kontrol ijak ju, ka biasa lagée nyan. Maka enteuk meunyoe ijak u barô enteuk kon hana lôn boh yum untuk instruksi daripada awak nyoe. Emang ka biasa lagée nyoe. Jak ju geuh nyoe. Nyoe bibi na ju malam nyoe, bibi na ju. Dah ya? Nyoe peue deungon tapeugah nyoe? Ka tuwoe lôn. Kon teumula ka lheueh. Lagée nyan. Seorang perempuan mau menikah dengan seorang laki-laki, bukankah dia membanggakan, mendambakan kebahagiaan hidup bersamanya? Untuk menjadi seorang imam yang membimbing dia sampai kepada keridhaan Allah. Kon untuk tapoh-poh inong tanyoe, bang. Kon untuk tatikek-tikek keuneng i. Kon untuk tajentet-jentet idong i. Kon nyan. Inong lôn batat teungku. Iji ureuëng inong nyoe manusia, kakak abang. Adek, dia juga mempunyai silap dan salah. Di ketika seorang istri mempunyai silap dan salah, inoe kheueh peran kita seorang suami mesti tapilah-pilah. Bék bagah that le. Sabab na seubahagian, nyoe lakée meuáh bang, malam nyoe lakée meuáh bang, nyoe lakée meuáh. Na seubahagian lakoe nyoe watée ipoh inong lagée ipoh pancuri. Geuleubak geuleubu. Ayah kah, mak kah, nek kah. Kah woe bak nek kah deh. Iji nek kah meuninggai, hôi woe. Bék lagée nyan tapoh inong. Malam agama teungku kon jeuet poh inong teungku, beutôi. Boleh kita memukul istri dengan satu catatan, ghairu mubarrihin, ketiadaan mencederai. Dan poh inong nyoe bang na adab lam Islam. Bukan maknanya Islam mengajarkan kita kekerasan, tidak. Nyoe bék salah surah tanyoe. Meulam agama jeuet poh inong teungku, beutôi. Tapi poh inong inan geusetel oleh agama, disetel dalam agama tanyoe. Pukul seorang wanita itu tak boleh pada mukanya, tapi pada bagian lain yang tujuannya kita memukul itu bukan untuk menyakitkan, tapi untuk mendidik seorang istri itu sendiri. Kon untuk tapoh, ya na. Nyoe lakée meuáh meunyoe na keujadian malam nyoe. Kadang na roh keunong tanyoe. Nyoe lakée meuáh malam nyoe bang, lakée meuáh. Nah, ya. Poh nyan bak pèh. Ya, bak beutéh. Nyang inan poh ikon poh lagée nyan. Keupeue tainanya hamba laén ha? Keupeue tainanya inong-inong tanyoe bèk. Makai nyoe ibu-ibu, nyoe meunyoe keuneuk itampa tanyoe lé lakoe tanyoe, kon tanyoe bék tataju cit ju keunan. Nyoe tanyoe kadang-kadang payah cit tanyoe. Ku, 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 nyoe kutampa keu lé lakoe nyoe, ku, ku, itanyoe pih hana tem talu. Peuék sapai bajée, cu, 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 ba. Nyoe meunyoe lagée nyan tanyoe kakak, payah piléh igoe. Meutabu igoe nyoe nyan. Kamoe agam nyoe, Kak, meunyoe teungoh beungéh, meusti kalian tahu. Kamoe agam nyoe kalau teungoh beungéh, paih lagée keubeue teungoh meu-eu. Kon kamoe keubeue. Lagée keubeue teungoh meu-eu. Jadi keubeue meunyoe teungoh meu-eu, ujoe linteung keu, ujoe dong ikeue keubeue. Oh hana isée keubeue, teutap ateueh tanyoe meu-eu ju. Lagée nyoe keuh kamoe agam nyoe teungoh beungéh. Apabila kalian mau atrek sedikit ketika kami marah, teuadé kamoe, hana jeuet mumet lé kamoe. Ku, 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 kon lagée nyan ikeue lakoe tanyoe, ku, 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 ku. Taduek ju ikeue lakoe tanyoe, tameuteuôt. Trok até tanyoe tatampa lôn tampa keuh. 22 boh ayan rayeuk bak lôn seumeurah bunoe idéh bak dapu. Mantong sakét-sakét badan lôn jinoe. Tampa-tampa keuh. Meunyoe lagée nyoe tamarit ngon lakoe nyoe, itampa lom nyoe, geutampa lom. Han, teuntée ya nyan. Han jeuet mumet lé nyan. Maka bék lawan lagée nyan. Nah ya, dah lah ya kan. Jadi kemudian tameulakée bak Allah, jadikanlah keturunan kami qurrata a'yun. Aneuk keturunan kamoe, aneuk-aneuk kamoe penyejuk jiwa, penentram batin. Bukankah anak penentram batin ini yang akan menjadikan nanti kita bahagia di dunia dan di akhirat? Nyoe ibu bapak dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, nyoe biôh ilée. Mungkin meunyoe mantong tanyoe udeb dalam donya nyoe kakak abang, kita tak butuh kepada anak yang saleh. Kadang mungkin beranggapan lam batin tanyoe, untuk apa anak yang saleh? Untuk apa anak yang salehah? Nyang na meujai jakong, meujai jakong, meupayek-payek, meupayek-payek di gampông nyoe. Untuk apa? Tapi baru kita tahu dan mengerti, juga sadar kita, kita butuhkan seorang anak yang saleh nanti ketika sampai kita di suatu tempat, di saboh masa yang bak masa dan bak tempat nyan bang hana bantuan laén selain daripada bantuan anak yang saleh itu sendiri. Nah, kaya nyoe keuh nyoe. Na padit-padit boh teumpat abang lôn tuan ban bandum, kita nanti butuh daripada pertolongan aneuk nyang saleh dan nyang salehah. Kaya pertama, pat tanyoe peureulée aneuk nyang saleh atau salehah? Pertama, di ketika tanyoe ibu bapak sedang sakaratul maut. Teungoh saboh-saboh teuk nafah. Soe nyang bantu tanyoe watée nyan? Soe nyang tem tulông tanyoe watée nyan? Soe nyang tem? Hana soe tem. Meunyoe teukeudi keu kakak abang nyoe minta maaf lôn peugah, uroe nyoe tanyoe sakét, uroe nyoe meuninggai, hana masalah. Tapi meunyoe uroe nyoe tanyoe sakét, thon ukeue tanyoe meuninggai, soe nyang ék kumi? Kalau bukan peran seorang anak yang saleh, maka tinggai tanyoe kakak, tinggai tanyoe bang. Yakin keu ibu bapak, yakin keu. Oi, kamoe teungku inoe gampông kamoe teungku kon. Na inoe kamoe teungku inoe. Hana peureulée kamoe aneuk nyang saleh. Kamoe na teungku-teungku jak kumiet-kumiet kamoe watée keuneuk meuninggai. Minta maaf malam nyoe kakak. Nyoe jujur lôn malam nyoe. Mewakili daripada teungku-teungku gampông inoe. Nyoe lakée meuah oh. Meunyoe awak nyoe hana, wah, gurée-gurée tanyoe hana beurani geupeugah, lôn nyang peugah malam nyoe. Nyoe minta maaf malam nyoe. Seutia kamoe teungku gampông nyoe kakak, untuk kumiet awak nyoe meuninggai, 'et lhée goe baca Yasin. Leubeh daripada nyan han ék kamoe. Hana buet laén kamoe kumiet-kumiet awak nyoe maté na. Ingat oh, 'et nam seutia kamoe. Nyoe haba jujur malam nyoe. Lagée na droe. Tanyoe deungon saboh-saboh napah di rumoh. Deungon lagée nyan. Nah ya. Trok aneuk tanyoe u rumoh teungku, "Ustaz, teungku, teungku jak u rumoh siat teungku, mak lôn teungoh meukarat, ayah lôn teungoh na doa that teungku. Teungku jak u rumoh lôn siat." Beurangkat teungku. Trok keunan teungku lheueh tueng ie seumayang baca Yasin. Lheueh geubaca Yasin. Phon geubaca ju, "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim, tanzilal azizir rahim." Sampai "wa ilaihi turja'un". Kalon u barôh. Mantong mumet tanyoe. Mantong lagée nyan. Baca sigoe teuk, lam até teungku kana, nyoe kadang nyang keudua habéh teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wa ilaihi turja'un. Kalon. Ai mantong. Nyoe bék hana mangat, bék hana mangat. Baca sigoe teuk. Maté aku maté, hana keu hana. Kok sigoe teuk ju. Yasin, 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 nyoe Quran bu ju lhée goe Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim, sampai wa ilaihi turja'un. Mantong. Mantong lagée nyan. Nyan kamoe teungku kiban. Bak watée posisi nyoe kheueh kamoe watée nyan mubalek awah bak aneuk-aneuk tanyoe. Nyan toh aneuk-aneuk jih, nyan aneuk-aneuk nyan toh. Nyoe aneuk jih, teupeugah. Nyoe aneuk jih, nyoe aneuk jih. Ka nyang tuha nyan toh. Nyang tuha lôn teungku. Nyang nombor dua, lôn teungku. Nyang nombor lhée, lôn teungku. Ah, duek inan malée, duek inan malée, duek inan malée. Phon ka baca i kah. Abéh ka baca i kah. Abéh ka sambông i kah. Abéh ka sambông i kah lom. Abéh ka sambông nyoe. Abéh nyoe ka sambông nyoe. Abéh nyoe ka sambông i kah lom. Bék putôh-putôh nyoe teungoh meukarat. Bék baca Yasin sigoe. Ngon beusambông-sambông. Mai teungku ho, lôn kujak piep rukok lé u luwa. Nyan lheueh piep rukok na balek lom. Ha. Memang ka lagée nyoe. Meunyoe kumiet-kumiet nyan trok meu-15 uroe tu kanot kamoe di rumoh. Meunyo intat teukanot lé inong kamoe keunan. Tidak ada yang kita harapkan ketika itu, ibu bapak, selain daripada anak yang kita lahirkan dan kita besarkan, bapak. Hana. Dan aneuk tanyoe na dua, na nyang saleh, na nyang hana. Kalau aneuk tanyoe saleh, bagaimanapun lama keadaan orang tuanya sakit, dia akan tetap menjaga. Baca Yasin inan. Walaupun agak-agak teugantuk, mungkin kadang teungeut sarang duek lheueh jaga baca Yasin lom. Meudeh lagée nyoe. Tapi kalau aneuk tanyoe hana saleh, oh ya Allah ya Karim, nyoe jeuet keu peungalaman tanyoe kakak ibu lôn tuan bandum. Tanyoe bang, tanyoe juga pernah menjadi seorang anak. Tanyoe kadang ureuëng chik tanyoe dilée na sakét. Na sakét ureuëng chik tanyoe. Sudah setahun lebih orang tua kita sakit. Tanyoe na limong meuadék-adék bang. Kadang mak tanyoe tinggai ngon adék nyang paleng tulot. Karena ka treb tinggai ngon adék tulot, taduek rapat tanyoe sabe-sabe tanyoe aneuk, nyoe mak ho tamé teuma lé nyan. Taopor-opor mak tanyoe, ha. Keuneuk adék nyang tuha, "Bang, mak ka 2 thon rumoh lôn bang, nyoe bancok ibang mak tigo. Leupah tahu lôn alek rumoh tigo nyoe, khanuri rumoh tigo nyoe, leupah kujak thon, leupah tahu mak, bancok ibang mak tigo." Hai bang, ureueng na nyoe lagèe nyoe, nyoe lagèe nyoe lé bang, teupah buet bijèh keureuja lôn, meunan nyan keureuja bagi ma bang ujong bank. Nyoe bang buah rumoh bang tigo. Peuseuôt lé abang kadang-kadang, "Dek, memang bang akui nyoe mak bang, Dek, kon han ban tem jaga. Ibang keureuja bak kantô, kak kah keurunoe rumoh sikula. Meunyoe bang puwoe mak u rumoh bang, eunteuk watèe beungoh soe kalon mak? Mak bang jak u kantô, kak kah eunteuk jak rumoh sikula, soe kalon mak? Kon han bang tueng mak, tapi hana soe kalon mak watèe trok u rumoh bang." Kon nyoe alasan tanyoe aneuk nyang na pangkat dan jabatan. Tanpa kita sadari bang, watèe tapeugah tatulak mak tanyoe karena tanyoe tajak u kantô, hana teuingat bang, tanpa kita sadar, tanpa kita sadar, bak watèe nyan bak tanyoe bang leubeh meuyum pangkat dan jabatan nyan dibanding ngon ureueng chik tanyoe ya. Hana teuingat tanyoe kakak abang lôn tuan ban bandum. Ngon reuôh ilèe mak tanyoe dimeumita geumeumita keu tanyoe. Yah tanyoe anco tapak jaroe, anco tapak gaki. Han geupeuduli sipak lé gob, han geupeuduli keunong teunak bak gob, han geupeuduli dipuwi dipeuuneun lé gob. Nyang tanyoe pokok beuseuleusai kuliah di Banda Aceh. Beuseuleusai kuliah bak teumpat tanyoe kuliah. Geuteun pajoh ureueng chik tanyoe bang, deumi tanyoe beuna ijazah S1 ataupun S2. Tapi ketika pangkat dan jabatan kita sandang, watèe keureuja ka tateumé, ketika orang tua kita membutuhkan kasih sayang kita seorang anak, layakkah jawaban kita yang model demikian? Nyan payah tapiké aloe-aloe cit sigoe-goe, Ibu. Kalau tanyoe tapeulaku mak tanyoe lagèe nyoe bang, apakah tak tertutup kemungkinan anak kita nanti juga akan melakukan hal yang sama terhadap kita? Geuh nyan. Maka jih nyoe bang kakak ibu lôn tuan ban bandum. Ya. Sayangi orang tua kita. Sigohlom aneuk nyoe beutaat keu tanyoe, beuipatéh haba tanyoe. Maka tanyoe meunyoe mantong na ureueng chik bang, nyoe adék-adék lôn tuan nyang ka rayeuk-rayeuk deh. Kalau seandainya orang tua kalian masih ada, bertanda Allah mantong sayang keu awak nyoe. Layani orang tua kalian. Peue nyang geulakèe jok. Meunyoe peureulèe watèe sakét peuubat. Kalau hana bu, jok breuh. Jok intat. Keuwajéban tanyoe aneuk. Keuramah nyang paling besar abang kakak ibu lôn tuan ban bandum, tidak jauh daripada kita, ada di rumah kita sendiri. Hana meusti tajak mita keuramat nyoe, beureukat nyoe bak abu jih, bak abu nyoe. Hana meusti bak kuburan nyoe, bak kuburan jih. Beureukat nyang paleng rayeuk kakak abang lôn tuan ban bandum adék, meusti kita tahu, ada di rumah kita sendiri. Surga kita di bawah telapak kakinya. Doanya tanpa hijab kepada Allah untuk kita. Peulara nyan mantong, jaga nyan mantong. Nyoe ka ilap ma malam nyoe. Panas tu ma biu. Jaga nyan. Tapak jaroe mak tanyoe nyoe bang jeuet keu ubat bagi tanyoe. Meunyoe tanyoe sakét ulèe, tawoe u rumoh mak tanyoe tayue gusuk mantong, meunyoe mantong udép mak tanyoe dek cuba tes. Tayue gusuk mantong. Hana pakèk raja, hana payah geuproh, tapi geugusuk mantong bisa puléh sakét ulèe tanyoe. Pakon? Karena gusuk bak ulèe aneuk oleh seorang ibu dinamakan dengan gusuk gaséh sayang. Tawoe rumoh mak tanyoe. Mak teungoh duek inan bak pintoe atawa di dalam rumoh. Taéh gula lumu mak tanyoe. Tanyoe ka tuha teungku, mak tanyoe ka tuha, éh gula lumu mak, mak tanyoe na mak gob. Mak, mak picit ulèe lôn biôk, mak sakét that. Seuuem that ulèe lôn mak. Mak pakon jikeu seuuem that ulèe kah? Awak beng ka lheueh luem-luem lawét rumoh mak. Awak beng kira kai luem-luem jih. Lôn pucok nyan, nyan hana kuteumé tok mak kai luem-luem lôn di awak, sakét that ulèe lôn mak. Mak urot biôh. Nyang keu uroe nyan ka mak peugah bèk kacok, nyan cit ka kara. Ka mak peugah uroe nyan bèk inan, awak hana iteupeue jih, hana iteupeue nyoe. Meunyoe kai luem-luem kah kiban domo. Nyang keu mak lôn kutuhong meungadu cit mak picit biôh mak. Sekarang geupicit-picit lé mak tanyoe, kala teuh mak tanyoe sigoe. Mak jok geumeuh mak ai lé siat. Meunyoe geujok puléh. Puléh. Ikah cit nyoe tu nyang na deuh ikah man nyang deuh mau. Hana kutuho taju lé ya. Ata roh nyan keunoe ka bayeue lam, tapeusigoe singoh mak, tapeusigoe. Tapi ini bukan, hana musti nyan. Memang telapak tangan orang tua kita ini menjadi obat bagi anak-anaknya. Ya nyan. Abang kakak ibu lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya, ketika kita sakaratul maut, kita butuh bantuan daripada anak yang mau menjaga kita. Sebab nyoe, syaitan nyoe ibu bapak bergejibun di ketika seseorang itu dihadiri kematian. Sebab tanyoe maté nyoe bang ya. Watée nyawöng tanyoe geucabot lé malaikat Izrail nyoe melalui ubun-ubun. Nyoe melalui ubun-ubun. Pakon melalui ubun-ubun, Teungku? Karena ketika dimasukkan roh kepada Nabi Adam dulunya di sorga, itu pertama sekali melalui ubun-ubun. Watée geutiup roh lé Allah Taala bak tuboh Nabi Adam, nyoe melalui ubun-ubun. Meunan ditamong roh bak Nabi Adam nyoe mang kakak, kan? Watée geupeugot Nabi Adam nyoe, kan? Kon geuyue cok tanoh bak malaikat Izrail, pun Jibril, hana sanggob. "Jibril, na lôn tuan ya Allah, turun kau ke bumi, Jibril." "Peue lôn cok ya Allah?" "Ambil segumpal tanah, aku ingin menciptakan Adam." "Gét ya Allah," roh malaikat Jibril. Lagée nyan geuleueng jaroe malaikat Jibril, jaroe malaikat Jibril lagée nyoe keuneuk klok tanoh, keuneuk cok saripati tanah, diklik nyoe bumoe nyang tagiduek malam nyoe kakak, diklik bak malaikat Jibril. Diklik. "Jibril." "Peue?" "Bék cok lôn." "Kenapa?" "Lôn keuneuk geupeugot lé Allah keu Adam. Lôn takot singoh Adam singoh mempunyai keturunan. Keturunannya maksiat kepada Allah. Ketika mereka maksiat kepada Allah, maka mereka dimasukkan ke dalam neraka. Watée awaknyan ipeutamong lam nuraka, geupeutamong lam nuraka lé Allah Taala. Nyan awaknyan dari lôn. Ngon lôn tamong nuraka, lôn han tamong nuraka, Jibril." Menangis tanah. Jibril weueh, "Kon meunyoe bék, bék keuh bék lé kamoe. Balek lôn, balek bak Allah Taala." Akhirnya diutus malaikat Mikail. Mikail juga balek, hana sanggup. Israfil kemudian juga diutus, tak sanggup. Yang akhirnya ibu bapak diutuslah malaikat Izrail. "Izrail, na lôn tuan ya Allah. Turun kau ke bumi." "Gét ya Allah." "Ambil segumpal tanah untuk kubikin kepada Adam, untuk kubikin, yaitu lembaga untuk kubikin Adam menjadi khalifah di permukaan bumi." "Gét ya Allah." Turun malaikat Izrail keunoe. Turun keunoe. Cepat. Hah, geuleueng jaroe lé malaikat Izrail. Jiklik tanoh, "Izrail." "Peue?" "Bék cok lôn, Izrail." "Pakon bék cok?" "Lôn singoh peugot lé Allah Taala keu Adam, Adam singoh na keuturonan, keuturonan Adam singoh maksiet bak Allah Taala, watée nyan maksiet bak Allah Taala, peutamong lam nuraka, geupeutamong lam nuraka lé Allah Taala, watée nyan peutamong lam nuraka, awaknyan dari lôn, lôn tamong nuraka Izrail, lôn hayeu that tamong nuraka, mal. Takot that lôn keu nuraka Izrail." Apa dijawab oleh malaikat Izrail watée nyan? "Tanah, masalah kah yo keu nuraka nyan kon urusan lôn. Urusan lôn malam nyoe cok, urusan lôn uroe nyoe cok." "Izrail, peue lom?" "Please." Nyoe basa tanyoe. Hana please, please. Geupeuék u hadapan Allah. "Ya Allah, nyoe Izrail, ini tanah ya Allah yang Engkau perintahkan kepadaku." "Izrail, na lôn tuan ya Allah. Tidakkah tanah tadi menghibah kepadamu?" "Imo ya Allah." "Ma hana sayang gata ya Izrail?" "Saya lebih mementingkan perintahmu ya Allah daripada sayang kepada makhlukmu." Bak watée nyoe keu ibu bapak, malaikat Izrail nyoe saboh riwayat diangkat oleh Allah menjadi malaikat pencabut nyawa. Makanya watée geucabut nyawa lé malaikat Izrail hana weueh-weueh. Umpama deuh dak malaikat Izrail tamuweueh-weueh malaikat Izrail, hana weueh nyan. "Izrail, peue?" "Bék ilée jih." "Pakon bék ilée?" "Lôn aneuk lôn ban jiwoe mantong, hari meulabu mantong, inan bak jalan tol teungoh jiwoe pun. Ka peuet thon hana kukalon-kalon. Kadang nyoe keuneuk lheueh lôn kalon lheueh trok jih keunoe teuk cabot-cabot, teuingat that lôn keu jih Izrail." "Masalah kah teuingat keu aneuk kah, ka urusan lôn." Geuputa dah tanyoe habéh. Teusuek pintin tanyoe dia. Ya, ya. Nah ya. Ka. geuboh keu nyoe lam acuan Nabi Adam alaihissalam. Kemudian lheueh nyan ibu bapak barulah, kalau tabaca lam kitab Daqaiqul Akhbar, ya, ada riwayat yang mengatakan itu, watée tanoh nyan kana dalam lembaga Adam, dimasukkanlah air ketika itu. Yang pertama air hanyi, ie hanyi. Peue basa ie hanyi nyoe? Hanyi. Hanyir. Ha, basa Indo hanyir, amis, air amis. Kemudian diisi air amis, diaduk ketika itu ibu bapak selama 40 tahun. Diaduk 40 thon. Jadi menyatu air amis nyoe bak tanoh Nabi Adam. Yang akhirnya air amis ini, ie hanyi nyoe dudoe jeuet bak tanyoe ibu bapak ie idong. Maka ie idong hanyi. Ujoe keu nyan. Yang kedua geupasoe ie pét, air yang begitu pahit. Diaduk juga air pahit, yang akhirnya air pahit ini jeuet bak tanyoe jinoe ék geulinyueng. Ék geulinyueng pét, bang. Hana patéh teuka woe inoe, ujoe kurek piôh, ujoe baju. Ujoe, ata tanyoe, pakon ada agak. Ata tanyoe. Nyoe bék awak nyoe tudoh, maklum ka pernah kupajoh ék geulinyueng gohlom. Wah, gohlom, gohlom. Hana, hana. Mari riwayat lagée nyang geupeugah. Kemudian baru diisi air asin, dan air asin inilah air yang paling mulia ketika itu. Diaduk air asin, yang akhirnya air asin itu menjadi air mata untuk kita sekarang. Barang siapa yang meneteskan air asin yang berupa air mata karena teringat dan takut kepada dosa dan azab Allah, maka air mata itu akan menjadi penebus bagi dosa-dosanya. Ha, nyan. Maka jeuet tamoe dek kon. Jeuet sigoe-goe kakak ujoe keu tapaké ie mata nyoe untuk teuingat keu desya. Tapaké ie mata nyoe untuk teuingat tanyoe, yeh azab Allah. Bék tanyoe kon ie mata tapaké kareuna icok honda lé gob. Kalau lam rumoh na lé honda lama, na lé honda lôn. Hana, bék peuteubiet inan. Meunyoe tapeuteubiet, peuteubiet biôk ngon tinggai untuk watée-watée tanyoe teuingat keu desya tanyoe kakak. Karena itu lebih bermanfaat dibandingkan teuingat keudeh bunoe. Hai, mo cit lagée nyan. Mo cit. Mupaki tanyoe ngon inong tanyoe hana peue mo. Nyoe adék-adék nyang agam-agam lagée kalian jalan cengeng kalian. Nyoe mupaki ngon cewek dong mo. Nyek-nyek dah bagah. Tanyoe udeb adék beumeuagam. Beumeuagam tanyoe udeb. Beuna sikap dalam batin tanyoe sidroe agam nyoe patah satu tumbuh seribu. Putôh ngon nyan. Mungkin dia bukan yang terbaik untuk menjadi calon daripada ibu anak-anakku nanti di kemudian hari. Nyoe hana. Putôh nyan beungèh-beungèh mak-mak ai. Hana geuh nyan nyoe bék cengeng tanyoe. Trok WA tanyoe, kita putus, Bang. Oke. Balah nyan. Masalah beuh nyan. Lôn berkeinginan lam batin lôn dak jeuet keu hai beujeuet keu aneuk mak-mak, keu mak aneuk-aneuk lôn singoh di masa yang akan datang. Apabila kau tak mau itu, ndak masalah. Mungkin kon lôn yang terbaik untuk jeuet keu lakoe kah, dan kon kah yang terbaik untuk jeuet keu inong lôn. Mantong na agam laén yang terbaik untuk kah, dan na mantong inong yang laén yang terbaik Allah sediakan untuk lôn. Ikah kah mita jalan kah, ilôn kumita jalan lôn. Tapi peureulée kah ingat, untuk kah mita sidroe agam nyang seutia lagée lôn lam donya nyoe, au jauh kah mita. Koh tunyok lôn teungoh meunyoe meuteumé. Ai lagée nyan. Balah WA nyoe umpama jih, "Banyak, Bang, yang setia daripadamu di dunia ini." Au jauh mita. Bila kau dapati nanti seorang laki-laki yang memahami perasaanmu, yang kah bagah beungèh tapi item saba, au jauh kah mita, ujoe kah mita. Tapi ingat, bila kau tak menemukan sosok laki-laki sepertiku dalam hidupmu, jangan pernah kau kembali kepadaku. Kupastikan rasa ini telah tertutup untukmu. Nyoe peue nyoe? Na jaleh. Na jaleh. Kon nyan, kon nyan. Ie masin. Ie masin aduk-aduk jeuet keu ie mata beutôi. Barulah ditiupkan roh kepada Nabi Adam. Ketika Nabi Adam, ketika roh masuk ke dalam jasad Nabi Adam bak watée nyan ét ulée. Watée nyan ditimoh ôk Nabi Adam. Tamong ét mata. Kebetulan bak watée nyan ibu ka mulai meublek-blek mata Nabi Adam. Nyoe satu riwayat lagée nyan geupeugah. Na riwayat laén peugah memang leungkap geupeutamong jih sigoe lé Allah Taala. Tapi ada riwayat yang mengatakan peutamong ét idong, peutamong ét bibi barôh, mulai ketika ban jitamong geupeutamong roh lé Allah ét bibi barôh inoe, inoe, inoe. Bersin Nabi Adam ketika itu. Ketika Nabi Adam bersin, lengkaplah roh ke seluruh tubuh Nabi Adam. Satu riwayat demikian. Watée ka bersin Nabi Adam, inan geukheun lé Allah Taala bak Nabi Adam, "Ya Adam, na lôn tuan ya Allah, qul alhamdulillahi rabbil alamin." Adam, kheun lé gata Adam, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Geukheun keu lé Adam watée nyan, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Maka trok bak tanyoe jinoe kakak abang adék, watée bersin, sunnah kita melakukan dan mengatakan alhamdulillah. Meunyoe tapeuhalôh-halôh surah, bang. Peue hubungan beureusin ngon alhamdulillah? Peue hubungan? Hana. Push. Alhamdulillah. Peue hubungan? Kalau pajoh bu ka troh tanyoe. Ternyata ketika kita telusuri, bang kakak lôn ban bandum, pakon watée bersin takheun alhamdulillah, karena syukur kita kepada Allah, memuji Allah karena roh masuk ke dalam jasad Nabi Adam ketika itu setelah bersin. Maka tanyoe lam beureusin, apui, alhamdulillah, yarhamukallah, tasambong lé tanyoe, yahdikumullah. Nyan nyang beureusin sigoe-goe. Meunyoe nyang musém sakét ulée, ha, ék tanyoe. Habis, alhamdulillah. Yarhamukallah, yahdikumullah. Habis, alhamdulillah. Maté karena nyan dong. Ji beureusin sigoe-goe. Maka dalam Islam nyoe geupeurunoe tanyoe dari hal yang paling kecil sampai kepada hal yang paling besar. Sempurna Islam ini. Trok tanyoe bak seumeungeup, seumeungeup. Seumeungeup lam Islam geuyue tôb. Bék tahah lagée babah buya di gob. Kon timang dak babah tanyoe. Dia nyan, bék tahah laju. Ubak, lakée meu'ah kak, lakée meu'ah kak. Biasa ureuëng-ureuëng tuha nyang hana lé gigoe, watée seumeungeup hana itôb, ayut takalon, ayut takalon. Jong tarék nyawöng nyan. Tu, nyoe mak wa, aneuk, apabila tanyoe teungoh seumeungeup nèk, tôb. Tôb iji, tôb. Ganya iji. Bék yo gob. Tôb. Aneuk miet nyang teumeu kalon ureuëng seumeungeup hana gigoe. Sép ngon nyan tapeutakot ih. Hai tem teungeut malam takheun ju. Nya ya ha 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 ba ha jeuet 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 takheun. Takot. Tu. Ganya. Geuyue lam agama tanyoe lagée. Dah lah ya. Tawoe bak persoalan dasar tanyoe bunoe, yaitu peue? Kita butuh kepada anak yang saleh. Ketika roh dicabut, watée nyan karena rot ubun-ubun. Pakon rot ubun-ubun? Karena Nabi Adam pertama sekali dimasukkan roh itu melalui ubun-ubun. Dah. Jadi, inoe keu aneuk nyang saleh berperan penting bak tanyoe kakak. Ina nyang item baca Yasin, bagaimanapun keadaan tanyoe meuninggai donya nyoe, bang, atau tatinggai donya nyang fana nyoe, dia tetap akan menjaga rahasia kita. Sebab geuh nyoe kakak, ya. Tanyoe watée tawoe bak Allah Taala nyoe, hana saban tanyoe. Hana saban. Na nyang model teubli aneuk mata. Na nyang model mugogo. Na nyang model lagée su, pokok ina dah ha. Model teubri aneuk mata nyoe krek-krek mati gogo badan nyoe nyang peugah. Soe keu meukumiet ah. Teungku keu meukumiet model-model lagée nyan. Meunyoe lôn maté lôn keu teungku miet ah. Blek-blek meh kalau ditanya iké mati gogo Allah ma'u ya Allah ya Karim. Ilôn nyang ka hak dijeuet lah. Meunyoe lôn. Raya kilon teungku inoe hai dijeuet cit. Apa dah ya, lagée nyoe ibu tanya, apa dah kumiet ah. Ibu bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya? Nyang kaya. Jadi inoe keubutuhan tanyoe aneuk nyang saleh yang selalu mengiringi doa bacaan surah Yasin untuk kita. Yasin, Yasin, wal Qur'anil Hakim. Habéh tiga diulang lom, habéh tiga diulang lom. Nyoe keuh nyoe nyang tukang jaga tanyoe. Itu yang pertama, kita butuh doa dari seorang anak, kita butuh daripada penjagaan anak yang saleh ketika kita sakaratul maut. Yang kedua, pat peureulée tanyoe aneuk nyang saleh? Ketika tanyoe sampai di alam barzakh, siapa yang kita tunggu, kakak abang? Di ketika tunggu tujuh boh langkah dari perkuburan untuk menuju pulang ke rumah mereka masing-masing, setelah mereka membacakan talqin di samping perkuburan kita, Soe nyang tapreh watée nyan, tinggallah yang tinggal dan pulanglah yang pulang watée nyan. Hana peue taharab bang watée nyan. Watée tanyoe trok u alam barzakh nyan. Nyoe ibu-ibu droe ban bandum nyoe lakée meu'ah, malam nyoe lakée meu'ah, ya lakée meu'ah. Iji alam barzakh nyoe kakak, kon dalam teumpat tanoh manyét, ha, nyan kon alam barzakh, ha. Alam barzakh itu alam gaib lebih luas daripada alam dunia yang tak dihubungkan dengan waktu dan batas, masa dan waktu. Iji hana terhubung, hana dibatasi oleh masa dan tempat. Geuhnyan nyan teumpat berkumpulnya para roh yang pernah mampir dalam jasad aneuëk Adam watée mantong udeb dalam donya nyoe. Iji kon bak teumpat tatanoh manyét nyan. Nyan kon alam barzakh nyan. Nyan pintoe daripada alam barzakh. Meunyoe bak teumpat tatanoh manyét nyan alam barzakh, nyan urat bak sawét di alam barzakh jih. Nyan lam keureunda, lam, inoe na pakai keureunda, pakai keureunda. Ha, pakai keureunda. Meunyoe lam nyan Mungkar Nangkir jak teumanyong, jak teumanyong, jak seu-eu. Kiban cara geuseu-eu? Sampi. Meugeumeu-eu-meu-eu dari baroh. Hana buet laén, malaikat jak meu-eu-meu-eu keunan. Ka jeuet geumeu-eu, ka jeuet teungku geumeu-eu umpama. Watée han tateumé jaweueb, "Man rabbuki, man rabbuka," meunyoe tanyoe agam. Watée han tateumé jaweueb, paké geubeuôt tungkat. Meu-ék tutôp keureunda ateueh. Meunyoe ka ék tutôp keureunda ateueh, teungku nyang na di ateueh iduek lé inan. Geuduek lé inan. Sulôk han geuteumé jaweueb. Kan lagée nyan. Jadi yang diazab ketika itu roh yang ada di alam gaib. Alam gaib lebih luas daripada alam dunia. Kenapa jasad merasakan? Lagée nyoe kakak. Lagée nyoe lagi. Ketika roh diazab oleh Allah, jasad ikut merasakan. Geuhnyan jih. Saban tanyoe lumpo, tanyoe lam lumpo. Nah ya, tanyoe meunyoe hana tarah-tarah gaki watée taéh di teumpat éh, mantong bu-bu nyang meukumat bak gaki tanyoe, biasa lumpo tanyoe ilét lé rimueng. Oh ya kan? Lét lé rimueng. Tanyoe lumpo ilét lé rimueng nyoe kakak, abang, jambo rangkang deuh takalon. Rumoh deuh takalon. Tapi watée taplueng u rumoh nyan, rumoh pih plueng cit. Nyan rimueng toe aju-aju. Taplueng bak jambo, jambo pih plueng. Rimueng ginyoe-ginyoe ju, ginyoe-ginyoe babah aja tanyoe. Jadi watée nyan, watée tanyoe teungeut, yang bermimpi dikejar harimau itu rawan tanyoe, rawan tanyoe. Sebab watée tanyoe teungeut, yang ditubit dari tuboh nyoe rawan. Watée maté ditubit nyawöng. Nyan tanda nyoe, ha. Meunyoe teungeut peue itubit? Rawan. Meunyoe meuninggai, nyawöng. Jidua nyan. Nah, ya? Jadi, ketika rawan nyan meulumpo nyan ditileb lé rimueng, watée nyan, tuboh tanyoe ateueh teumpat éh meunyum hék peuhan. Hei! Padahai nyang ilét lé rimueng kon tanyoe, rawan lah bunoe. Tapi tanyoe ban jadi, "Alhamdulillah, lumpo, lumpo, untông lumpo." Kon nyan. Tapi tanyoe reuôh basa, teurasa hék, lagée nyoe keu azeub. Roh yang diazab, jasad akan ikut merasakan ketika itu. Kayaknya adik-adik lôn tuan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, meuulang kali lôn tuan sampaikan, meuulang kali ya. Dulu kalau hana salah lôn tuan di tahun 2017, 2017 atau 2016 lah begitu, na kematian seorang pemuda masih SMA, meninggai, mantong muda, mantong sikula SMA deh. Kemudian dia dikebumikan, dikuburkan. Setelah 3 jam dikebumikan, dikuburkan, orang tuanya ketika itu tak terima dengan kematian anaknya. Lakée kueh balek untuk diautopsi. Ingin dia tahu penyebab kematian itu. Dikueh balek, 3 jeuem kakak bang, 3 jeuem dek, 3 jeuem. Baru geupeukubu. Watée geupeuteungoh manyét watée nyan, muka ka hanco. 3 jeuem. Mata ka iék keunoe sineuk. Keunoe sineuk. Rot babah ka ilée darah hitam. Rot idong. Kemudian babah ka sihet. Akhirnya hana jadi otopsi. Orang tuanya menangis. Kheun bak baku kubu, ka tanom balek. Ka tanom balek. Sudah terlambat. Wartawan ketika itu sudah berada di sana. Meuteumé dikodak, dipoto. Bup tigo. Naik watée nyan berita halaman pertama di koran. Ya kan? Lôn baca nyan, teuingat je lôn, anu, lôn mau, percaya tak kau? Watèe ditanyong, ditanyong-tanyong lé ureueng laén bak mak, akhirnya ibundanya mengaku ketika itu, apa amalan anaknya sehingga sedemikian rupa jenazah setelah 3 jam dikebumikan. Akhirnya ibunya geupeugah peue? "Aneuk lôn nyang hana item, seumayang." Mudah-mudahan nyoe juga pelajaran bagi awak nyoe nyang tanyong-tanyong bak ulôn. Seumayang awak nyoe. Ngon akibat nyoe keuh aneuk lôn jeuet keu lagèe nyoe. Nyoe adék-adék, bèk tapike tanyoe mantong muda nyoe han maté. Maté tanyoe deh. Tanyoe nyoe ibarat boh u. Boh u. Manyang mantong han bungong luroh. Lupieng rot. U muda saboh-saboh rot, walaupun jareueng. Oh nyan u tuha rot. Nyang kari? Nyang kari? Rot, kecuali meusangkot. Tak rot. Maka jangan kita banggakan usia kita muda, tenaga kita kuat. Hana peue tabanggakan deh. Betapa banyak sudah teman-teman kita yang sebaya dengan kita sudah mendahului kita kembali kepada Allah. Maka lagèe geupeugah lé gurèe tanyoe bunoe, seumayang. Seubeutôi jih talai-lai awak nyoe nyang SMP, nyang SMA hana payah lé yue seumayang. Tahu kalian kewajiban kalian untuk menunaikan salat. Seumayang awak nyoe bèk tinggai. Nyoe seumayang nyoe meuulang-ulang kali lôn sampaikan, Bapak. Karena seumayang nyoe keuh nyang ka le that kewajiban yang paling besar yang banyak ditinggalkan oleh manusia, nyan keuh nyan bak seumayang, ya. Desya tinggai seumayang kon miet. Rayeuk dah desya tinggai seumayang. Desya tinggai seumayang nyoe desya nyoe di bawah murtad deh. Bukan kecil dosanya. Maka seumayang. Mayang, mayang. Saboh keuluwarga meunyoe teukeudi lakoe seumayang inong hana, atawa lakoe hana inong seumayang, saboh keuluwarga udeb nyang lagèe nyoe kakak, jangan bermimpi keluarga kita akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah. Hana peulumpoe, han meuteumé, ketenangan batin tak akan pernah kita jumpai. Abang, bapak, ibu, dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya, akanya. Nyoe alam barzakh bunoe. Alam barzakh itu yaitu tempat berkumpulnya para roh yang pernah mampir dan hidup di dalam jasad aneuk Adam watèe dalam bumoe nyoe. Nan geuadeueb tanyoe. Mangkeupeue cit tasiram bak binéh kubu tunggu. Inoe na jak-jak bak kubu, siram-siram kubu. Enteuk bèk salah peugah malon. Nah, uroe raya tajak bak kubu, bismillahirrahmanirrahim. Taqallahu tharahu, baradallahu muzjahu, wa ja'al jannata mustaqarrahu wa mathwahu birahmatika ya arhamar rahimin. Nah, inoe. Alhamdulillah, teubak geuh nyoe bang, lagèe meuah. Nah, seubahagian syedara-saudara tanyoe hanjeuet peugah jak siram kubu. Peugah siram kubu. Na leupie manyèt ah. Dong manyèt, tuleueng peugah siram. Geuh nyoe. Na seubahagian lom syedara tanyoe nyang hana yakin na peutanyaan Mungkar Nangkir. Ai kon, tanyoe na nyang yakin, na nyang hana. Nyoe udeb lagèe nyoe tong bang. Beuraman kon tanyoe udeb. Na seubahagian tanyoe yakin, seubahagian hana yakin. Seubahagian tanyoe peugah na Mungkar Nangkir, nyang seubahagian laén peugah hana Mungkar Nangkir. Ilagèe nyoe, nyang patéh-patéh ju. Nyang hana, hana ju. Keunan jih. Nyang patéh-patéh ju, nyang hana, hana ju. Nyang patéh bèk kheun keu nyang hana patéh, nyang hana patéh hana peupakat nyang patéh. Ureueng nyang hana patéh adak tapakat habéh-habéh teunaga tapakat teutap han item, saban pakon watèe sama lagèe jipakat tanyoe lé awaknyan, beutapatéh lagèe kheun awaknyan, hana tem cit tanyoe. Jinoe kiban cit, nyang patéh-patéh ju, nyang hana, hana ju. Nyang patéh nyoe bèk ragu, habéh. Meunyoe pribadi lôn, meunyoe pribadi lôn bang yo, ibu kakak, leubeh untông ureueng nyang patéh na Mungkar Nangkir dibandingkan ureueng nyang hana patéh. Pakon? Teukeudi umpama tanyoe tapatéh na Mungkar Nangkir, 7 boh langkah teungku beurangkat dari perkuburan akan sampai dua malaikat perwakilan daripada Allah yang menanyakan tentang amal ibadah kita. Yakin tanyoe na umpama jih, yakin tanyoe na. Teukeudi umpama jih maté tanyoe, ternyata Mungkar Nangkir hana, hana masalah. Hana jeuet keu peue pih. Tapreh keu Mungkar Nangkir hana keuh. Lheueh tujoh tapreh. Ka lheueh teunujoh ka hana, jeuet trok berarti hana. Hana masalah. Tapi tanyoe nyang tameukheueh urat takue di gampông tapeugah hana. Mana ada Mungkar Nangkir, hana buet laén Mungkar Nangkir keunan. Maté tanyoe, ternyata Mungkar Nangkir na. Ho tanyoe. Bu ipeukubu tanyoe kan, lé ureueng gampông geupeukubu tanyoe. 7 langkah teungku ka trok meukané. Marabu ai na malah ka hinan. Na tu. Meunyoe lagèe nyoe kiban? Kon itu lé, itu op. Geuseuop lé malaikat. Nyang keu lagèe nyan. Maka ini ibu bapak dan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Ya, nyoe di dalam kubur. Yutba'ul maitu salasah. Yang ikut mayit bak kubu nyan lé, bah. Rata-rata tanya lagèe nyan. Yang ikut mayit kepada kubur itu tiga. Amaluhu, maluhu, wa ahluh. Amal, harta, keluarga. Tapi sayang, yang dua terakhir ini akan kembali lagi ke rumah. Bagaimanapun cintanya seorang suami kepada istrinya, di ketika istri dikebumikan cuman ukuran pelataran kubur, seukuran pelataran kubur dia mengantarkannya. Dak kiban tak sayang sidroe aneuk bak tanyoe, bang. Ketika tanyoe dikebumikan, dikuburkan, cuman bak binéh kubu aneuk tanyoe merurai air matanya. Inong tanyoe juga demikian, na seubahagian inong nyang han item jak bak kubu. Tanyoe peukubu lé ureueng laén, inong preh di rumoh mo inan, anang peumo. Kon mo peue. Teubeutôi jih ureueng inong meuninggai lakoe nyoe, ibu bapak ya. Meuninggai lakoe nyoe watèe geumo kon geumo karena meuninggai lakoe, ha. Peue cit meuninggai geumo watèe nyan karena gobnyan hana lé meulakoe. Jadi beda. Kon inong lôn, awak nyan keu nyang brok dah mangkai awak nyan. Nah, inong nyang mo nyan watèe meuninggai lakoe, kon karena meuninggai lakoe, ha, geumo. Peue cit karena gobnyan hana lé meulakoe. Maka geumo. Ji beda. Ujoe deungoe aneuk-aneuk ureueng inong mo. Ka hana lé tanyoe toe keu kalon aneuk-aneuk miet, oh. Kon nyoe? Aneuk alo-alo rayeuk mantong baki kuntong lôn, ya Allah, nyoe nangka nyoe na cit tanyoe. Ha nyoe? Nyoe peue nyang geumo, ah? Kon karena gobnyan hana lé meulakoe, ah? Tapi meunyoe geumo karena meuninggai lakoe, geumo cuman sebatas menangis karena sayang dia kepada suaminya. Ya Allah, ampôn desya lakoe lôn, ya Allah, neupeusaho kamoe singoh dalam syurga Allah di akhirat. Dalam 1000 wanita yang menangis, cuman 5 dan 10 nyang tem peugah nyang model lagèe nyoe. Nyoe tanyoe nyang na di gampông nyoe watèe meuninggai singoh lakoe tanyoe, bèk deuh that tanyoe tamu untuk karena hana lé meulakoe, anyoe takheun tangan tamu. Allah ya Tuhanku, ampôn desya lakoe lôn, ampôn desya lakoe lôn, ya Allah. Nyan tong, nyan tong apa? Gini. Nah ya, sebagaimanapun sayang seorang istri kepada suaminya ketika suaminya dikuburkan, han item jak peungon tanyoe meusimalam lam kubu. Hana sidroe ureueng inong nyang ikheun bak ureueng kubu, "Dek, aku beuluwah biu." Pakon ka, ikak ka tu'éh ngon bang kah malam nyoe simalam nyan. Nah, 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 nah. Soe keu meu-éh? Jangankan jak éh ngon tanyoe, lam kubu peungon tanyoe meusimalam. Lheueh seunujoh, ureueng ka habéh woe dari rumoh. Rumah sudah mula sepi. Inong tanyoe bang, han teujeuet éh lé lam kama nyang nangka nyoe taéh ngon jih inan. Pakon? Takot tawoe tanyoe tacekiak jih. Pikir hana buet laén, tawoe tacekiak-cekiak jih. Kok kebanyakan lagèe nyan, nah? Coba lihat. Dek ka peungon ka éh di rumoh jih, pakon ka? Ka yo, yo ka yo rumoh, rumoh ka kon peulak inong bang kah meuninggai meudarah. Takot ka yo, hai cekiak ka mati. Nambu. Hai. Ipakat ngon. Dia mengajak teman. Iyo, ikut tanya. Iyo. Itakot. Ya nyan. Dah, teman kita yang selalu setia menemani kita ketika kita masih hidup. Pancong rukok sibak dua, meunyoe bloe kupi saboh dua saboh gla, saboh bantai éh, meuninggai tanyoe bang, meninggal kita kakak adek nyang ban bandum. Ngon tanyoe nyang paleng teuga iteugon uruek tanyoe ipeue padek tanyoe. Ndak ada, ndak ada itu. Harta yang dibawa ke alam kala ke perkuburan. Tika nyang lapek keureunda watèe nyan tika baru, ija panyang, ija panyang baru, bantai, bantai baru ketika itu. Kasur, kasur baru. Adakah itinggai geutinggai lé waris tanyoe watèe nyan ija panyang siôn, teukeudi seuuem atau leupie tanyoe lagèe nyan jitatarek ija limbot nyan watèe. Han. Adakah ditinggalkannya bantal untuk kita teukeudi sakét kudok dan jitatarek bantai nyan taéh ateueh nyan? Tidak, digantinya bantal kita ketika itu bang dengan tanah. Ngon tanoh geugantoe. Supri nyang nangka nyoe mangat taéh geugantoe watèe nyan lé syedara tanyoe, lé ahli waris tanyoe deungon ôn pisang. Teumpat éh tanyoe nyang lagak nangka nyoe geugantoe watèe nyan deungon tri. Ke manakah kita ketika itu? Siapa yang kita tunggu? Soe nyang tem teumani tanyoe? Tidak lain, bang. Yang mau menemani kita ketika itu, the best friend, inilah nilai amal yang kita kerjakan ketika kita hidup di dunia ini. Jadi nilai amal nyoe na dua, na amal baik, na amal jelek. Bila amal itu amal baik, maka Allah akan serupakan amal itu seperti seorang pemuda yang bersih dan cantik luar biasa. Meunan jaga tanyoe lam kubu ban takalon na sidroe aneuk muda bak binéh tanyoe. Betapa bahagianya kita, dalam kesendirian ada seorang teman yang mau menemani kita. Seolah-olah takheun bak aneuk muda nyan watée nyan, "Wahai aneuk muda, man anta, siapa engkau?" Kheun lé aneuk muda nyan, "Lôn nyoe nakeuh amal gata, lôn seumayang gata, lôn puasa gata, lôn zakat dan seudeukah gata. Ketahuilah olehmu, wahai anak Adam, kau sekarang sudah meninggalkan dunia yang fana, sudah kembali kepada alam barzakh untuk sampai kau ke alam akhirat. Lôn akan lôn peungon gata dari jinoe sampai kiamat nanti terjadi." Betapa bahagianya kita, bang, kakak, ibu, dalam kesendirian ada seorang teman yang baik dan cantik wajahnya yang selalu mau menemani kita. Amal jelek juga demikian. Ai peungon cit tanyoe. Cuman beda, beda rupa. Kalau nyoe bunoe ôk lagak, muka meucahaya, mata jeureunéh. Meunyoe nyang amal buruk, mata mirah, muka ijo, ôk keuribu, meutaring malom. Ban jaga takalon jih, oi, soe ka? Ikot badai. Lôn nyoe keuh amai gata watée di donya dilée. Han tatem seumayang, han tatem puasa, han tatem seudeukah, han tatem jok jakeuet dilée nyoe keuh nyoe lôn. Lôn akan lôn peungon gata dari jinoe sampai kiamat nanti terjadi. Bék lé peungon lôn, jak ju keudeh. Hana kujak, ci inoe lôn. Hana payah geuadeueb lé Allah, maté sigoe teuk kareuna na jih nan. Sama lagée tanyoe lagée nyoe, bang. Inoe pernah na musém drien? Na kubit-kubit drien? Hana, na bak drien? Hana nyoe. Iban lé, pula lah. Tanam lah. Hai jauh deh. Panah. Pula lampot. Bak drien. Oh, sayang dak tanyoe nyoe. Keunoe drien meuhai tabi tanyoe. Oh, beukah po, eh. Boh teumé. Yalah, contoh umpama. Tanyoe deuh keu meukoh. Keubeutulan padé tanyoe hana bisa puwoe, hana ngon tapuwoe. Tinggai deh bak teungoh blang. Atau bak binéh jalan. Hana bisa tapuwoe, kon payah takumiet malam. Meunyoe hana, saboh-saboh ibeuék lé awak. Awak cit nyang ilum. Peue lom nyoe kana lam umpang, meuseuneubay mantong ipeuplung. Tasöm lam jumpung, takot tanyoe itot jumpung habéh ngon nyan. Serba salah, ha? Takheun bak awak inong tanyoe. Ilôn bah kuéh idéh bak binéh jalan dong malam nyoe. Takumiet hana oh. Lhèe buleuen 10 uroe tapreh, bak keuneulheueh han ék dong seumalam teuh. Ka jeuet tamé ubat nyamok oh. Apa kupi? Tapakat ngon sidroe, ngon pas ngon tanyoe, cocok. Rukok, Sakura bandua. Ataukah MD bandua, atau tanah lapan, Panamas bandua. Cerita timang. Ban taék meujaga bandua. Sigoe-goe tanyoe cerita jih, sigoe-goe jih cerita, sigoe-goe tanyoe, sigoe-goe jih, sigoe-goe tanyoe. Mangat. Meunyoe model nyoe meuteumé ngon, nyoe mangat takumiet padé. Bagah beungoh, pakon pas ngon. Tapi coba kalau tapakat ngon pungo. Uya. Takeuneuk éh, takot ék parang bak takue. Takeuneuk woe, takot gadôh padé. Tapakat peugah haba hana nyambung. Pajôh kupi kah? Nyek, nyek, nyek. Meunyoe lagèe nyoe ngon, mangat asoe tanyoe inan. Trép beungoh, bang. Pakon? Ngon hana timang. Padahai beungoh sama. Tapi terasa lama. Kenapa? Karena teman tidak benar. Lagèe nyoe keu dalam kubu. Kalau ditemani oleh amal yang baik, terasa cepat perjalanan di alam barzakh. Pakon timang ngon. Tapi kalau ditemani oleh amal yang jelek, terasa lama kita berada di alam barzakh itu sendiri. Ya nya. Dah ya? Inoe keuh anak yang soleh yang selalu kita nantikan untuk mendoakan kita. Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh illa min thalathin. Apabila mati seorang anak Adam, apabila dia meninggalkan dunia yang fana ini, berpisah roh daripada jasadnya, maka akan terputus segala amal perbuatannya terkecuali tiga perkara. Mana tiga perkara? Amal yang saleh, yang amal tapeugah bunoe. Yang kedua, sadaqah jariyah, wa sadaqatin jariyatin, sadaqah jariyah, wa waladin salihin yad'u lah, dan anak yang saleh yang senantiasa selalu mau berdoa dan berdoa untuk orang tuanya. Sadaqah jariyah. Na papeuen tanyoe dua ôn di rumoh, ka lheueh taplah, bang. Kemudian tacok papeuen taintat bak gurée tanyoe keunoe. "Gurée, boh papeuen droeneuh keu aleue balée, gurée." Geupeugét oleh guru kita itu untuk aleue. Seulama balée nyan mantong seumeubeuet, inan mantong bisa beuet aneuëk tanyoe, seulama nyan teuma pahala akan sampai dan terus sampai kepada kita walau kita telah meninggal dunia adanya. Nyoe nilai. Tanyoe na péng, na seumén saboh sa. Daripada keu di rumoh, tapeugét hana teupeugét. Taintat keunoe u dayah, "Gurée, ulôn na seumén nyoe pat saboh lôn wakaf, gurée, untuk plaster reunyeun na, gurée." Geuplaster, seulama bata mantong kong seubab na plaster, seulama nyan teuma pahala akan sampai terus sampai kepada kita. Pensiunan amal tanyoe, bang. Tanyoe na tanoh biôh tawakaf keu jalan. Selama jalan itu dipakai oleh orang-orang untuk menghidupkan nafkah, untuk mencari nafkah, menghidupkan keluarganya, selama itu pula akan sampai pahalanya kepada kita. Ai lôn beu-o lôn wakaf tanoh, Teungku, keu jalan. Takot lôn singoh, Teungku, kan. Watée lôn wakaf tanoh keu jalan, ijak ureuëng hana seumayang ateueh nyan. Jak ureuëng seumayang, azeub ateueh lôn. Lagée nyoe, kakak. Iji masalah wakaf tanoh nyoe hana meudaleh ureuëng seumayang hana seumayang. Beda masalah ureuëng seumayang, walaupun awaknyan cit oh salah. Jadi bék tak-tak cit. Nyoe lagée nyoe. Meunyoe tanoh tawakaf keu jalan, bék ureuëng hana seumayang ilée lewat, bék ureuëng hana seumayang, bui, bui. Turi bui, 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 bui. Bui lewat, trok pahala bui geutanyoe. Ma meunurot bui, ma trok i. Ye nyan i. Seunang até binatang, itu juga berpahala. Nangka nyoe licek até ijak bui, watée nyan ka tawakaf tanoh di kicik, peugét peungerasan. Jak bui keunong aneuk i, mangat tajak konyong mak kon, nyan licek jinoe hana lé mak kon, na ikeli. Trok pahala bui bagi jinoe. Itu nyoe teungoh tapi-tapi, tapi-tapi lé malaikat, binyang, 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 tam kepada malaikat. Tawakaf tanoh bak jalan. Di donya tawakaf tanoh tanyoe keu jalan. Lewat bui. Trok pahala bui. Taruhlah umpamanya taqribul fahmi untuk mendekatkan paham kita. Trok umpama jih enteuk donat-donat am dua boh. Umpama, umpama nyan ka hana o jih. Untuk bagah muphom. Sampai malaikat rahmat mengantarkan itu ke alam barzakh kita, berdiri di samping. Kalon malaikat, kalon malaikat azab memang teungoh geuazab tanyoe watée nyan. Geukheun lé malaikat rahmat, malaikat azab. Peue? Piôh siat jih, pakon piôh? Na kiriman nyoe. Kiriman peue? Donat. Donat peue? Donat bui. Hai bui lewat bui. Umpama. Nyan umpama untuk bagah muphom tanyoe. Ye nyan. Ka, piôh malaikat. Alé pajoh ngon donat alé. Hana peurih siat lé tu. Gohlom habéh donat lewat meupacat. Pacat trok bala jih. Lewat ureuëng jak mita raseuki juga sampai pensiunan pahala orang yang mewakafkan tanahnya, baik untuk pesantren ataupun untuk jalan ataupun untuk acara-acara keagamaan. Nilai ibadah, bang kakak. Maka meunyoe na leubeh-leubeh tanyoe jok keu jalan, bék aluh tak ayak tanyoe. Nyoe ayak, kon ayak tupông, tupông hana lewat. Iban ayak lagée nyan. Trok aparatur desa bak tanyoe keunan, "Bang, tanoh bang keunong jalan, bang." Ka di luwah i, mong mete, bang. Panyang i, meunurot lampôh bang aju panyang ah. Panyang dah. Ah, meunurot lampôh bang, abang. Ka di mete. Kamoe bang nyang na buka pembukaan jalan, sementara pembebasan lahan kamoe hana. Meunyoe jeuet bang wakaf. Han tatem wakaf watée nyan, maté tanyoe bang, nyang 5 mete sipanyang lampôh tetap akan menjadi bahan faraid di kemudian hari. Nyang tanyoe han cit. Maka meunyoe na jok yue, Balu kupula bak pineung, Teungku, kupula bak pineung, na bak pineung bitara, le lôn pula inan, Teungku. Bak pineung keuh nyang rayeuk manfaat geutanyoe teungoh. Jok ju, padit meter boleh? 5 meter. Jok ju. Teungoh ka pakat ngon-ngon gah lom. Nyoe na jalan-jalan barô ka pakat, ikan si kadum-dum tanoh lôn, tanoh kadum. Oh, hana ikhlas tanyoe Teungku kiban, Teungku. Hana ikhlas tanyoe Teungku kiban. Bak bèk reh jok ju. Meunyoe wakaf nyoe bang tapreh ikhlas, kiamat tanyoe hana pernah ikhlas. Trok kiamat hana ikhlas, payah, payah ikhlas ha. Kiban cit hana ikhlas jok ju. Na pahala Teungku? Na, saboh. Kalau tanyoe tawakaf tanoh, hana ikhlas, teumeu pahala saboh. Peue pahala? Pahala lawan kriet. Talawan kriet meupahala. Geuh nyan. Hana peue-peue. Lôn kupreh ikhlas-ikhlas lé Teungku, kupreh ikhlas batin lôn Teungku, baru kuwakaf Teungku. Iji cit beudeumpôi-deumpôi beu ikhlas tanyoe beutôi, tapi lôn tapreh ikhlas nyoe bang, meunyoe lagèe model-model tanyoe hana peue tapreh. Kana niet phon dong karena Allah lheueh nyan meucawo bak saboh alam ka jeuet ah. Walaupun lagèe tanyoe umpama kon taikat keubeue bak paténg. Asai ka taikat bak paténg hôi wét-wét deh. Geuh nyan dong. Nyoe tapreh ikhlas, pajan ikhlas ha, hana pajan ikhlas ha. Jak meuteugit, bah Jumaat. Mé péng 10 ribèe. Mé péng 10 ribèe. Tuan meuteugit pikiran nyoe rukok ka habéh. Jok seudeukah peubèk, jok seudeukah peubèk. Nyoe kujok seudeukah 1 ribèe, payah cok 9 ribèe. Akhé tacok lam céléng. Kujok hana rukok, rukok hana, rukok hana. Nyoe kujok hana ikhlas lom, bah keu daripada hana ikhlas, gèt bèk kujok. Bèk lagèe nyan, tudok ju hana ikhlas, bak bèk ikhlas, kutudok ju bah keunoe. Lagèe nyan. Na pahala? Na, lawan kriet nyoe. Lagèe nyan. Na, kan? Ngon Tuhan na, hana nyang lara ngon Allah Taala, geubala. Jangan takut beramal. Memang kita dituntut ikhlas, tapi memang kalau tidak bisa ikhlas, apa daya? Buet wakaf nyoe kon buet miet-miet ah. Wakaf keramik 100 kotak. 100 kotak berapa? Kali 65.000 ataupun 80.000. Nyang keu nyan takali? Maté tabileueng péng? Sawa lhèe meu'mong nam jong peuet rông ploh. Meu'mong nam jong peuet. Teuingat ju tanyoe nyang tajok keunoe dah honda baru, teuma tabung. Peuteun lah, peuteun. Jok, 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 honda baru, honda baru, honda baru, honda baru, honda baru, honda baru, jok. Hana ikhlas, han keuh, tapreh ikhlas. Betapa banyak bangunan-bangunan tanyoe ibu bapak dan tuan ban bandum terbangun dengan sumbangan orang-orang yang tidak ikhlas. Tapi bermanfaat bagi orang banyak. Nyan jih. Dah ya? Abang bapak ibu dan tuan bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, kemudian tolong nyang na, nyang hana meusambung watèe nyoe ka maté bunoe, yaitu wa waladun salihun yad'u lah, anak yang salih yang senantiasa mau berdoa dan berdoa untuk orang tuanya. Abang bapak ibu dan tuan bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe meunyoe na aneuk bak dayah. Ya, walaupun hantom jimeudoa aneuk geutanyoe, item seumayang mantong, ka jeuet na. Itu'oh cara seumayang, itu'oh bateue seumayang, syarat dan rukun dia tahu. Seumayang jih, hana meudoa geutanyoe, hana masalah. Pakon? Karena geukheun lam kitab Irsyadul Ibad, amal seorang anak yang dia lakukan, pahalanya bagi dua dengan orang tuanya. Pensiunan pahala cit tanyoe. Sedekah jariah nyang paleng sempurna nyang keu tadidik aneuk bak pesantren. Hana putôh-putôh, bang. Aneuk tanyoe umpamai meudoa trok keu tanyoe, aneuk tanyoe beuramal trok keu tanyoe. Kemudian aneuk tanyoe na murid, murid na beuramal, murid na trok cit keu tanyoe. Kemudian murid na murid, murid na trok keu tanyoe lom, murid na murid, murid na trok keu tanyoe lom, murid na murid, murid keu tanyoe trok keu tanyoe lom. Pajan putôh? Hana pajan putôh. Berusahalah untuk mengantarkan anak-anak kita ke dayah-dayah. Oh, han inoe pat laén. Oh, han pat laén dah keunoe. Han inoe dah laén. Nyang pokok lam beuet. Lam beuet. Tanyoe bèk paké-paké teutabé tanyoe. Nyoe lakèe meu'ah ho. Malam nyoe teumasuk ulôn pidato nyang paleng teuharu lôn, ceuramah paleng teuharu lôn, kata-kata sambutan dari pimpinan tanyoe. Meunyoe han awak nyoe keunoe intat ho laén, itu tanda tawaduknya seorang pimpinan. Tak mementingkan diri sendiri. Sebab tanyoe meunyoe ka péng ujong, péng ukeue, péng ukeue, teutap meunyoe gob maju, hana mangat até nyan. Adak peutunggu. Dan jeulaih-jeulaih nyoe, jeulaih-jeulaih ju. Nyoe hana tutup malam nyoe. Oh, beungéh awak nyoe, bèk hôi lé singoh. Mampu susah dah. Ilôn pih kugalak that silôn jak keunoe nyoe hana diundang. Meunyoe undang lôn jak cit lagèe nyan. Kon na, nyoe beukieng, nyoe beukieng, nyoe bèk na. Bèk na. Tanyoe tugas tanyoe mendidik generasi. Lagèe nyan. Jangan mencari kesempitan dalam kesempitan, karena iblis ketika itu berperan di dalam perbuatan kita. Abang, bapak, ibu, teman bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hana peue panyang dak nyan, leupah luwa tu. Dah lah ya? Kan? Intat bak beuet aneuk, intat bak beuet aneuk. Lôn aneuk lôn kuliah, Teungku, kiban, Teungku, hana masalah, jok ju kuliah. Ka kuliah, kuliah ju. Nyoe adik-adik nyang kuliah, kuliah ju. Kami juga butuh kalian nanti. Aneuk kuliah peureulèe tanyoe, aneuk beuet peureulèe. Kalian yang kuliah-kuliah di Banda Aceh yang sekarang pulang ke sini, teukeudi na pesantren-pesantren yang na ngon tanyoe inan, jangan kalian itu merasa minder untuk masuk ke pesantren. Itu tempat kalian juga. Tempat awak nyoe cit. Bèk enteuk meuteu'oh-teu'oh, lôn aneuk kuliah, malèe lôn tamong lam pesantren, awak nyoe oh keu teungku. Bèk lagèe nyan. Tanyoe ureueng Aceh teungku mandum. Awak han seumayang, teungku lôn hana seumayang. Teungku hana seumayang berarti. Tanyoe teungku mandum. Jangan minder kalian. Dan kita anak-anak santri, nyoe tanyoe anak-anak santri dek, jangan rendahkan kawan-kawan kita yang ada di kuliah. Aneuk kuliah bèk peupuim-pupem ôn ureueng nyang jak beuet, nyang jak beuet bèk pupem ureueng jak kuliah. Tanyoe sama-sama membutuhkan, saling berkekurangan. Kelebihan tanyoe, tapeurunoe aneuk kuliah. Kelebihan awaknyan, peurunoe ma bak tanyoe. Na satu sisi kita lebih daripada mereka, di sisi lain kita kurang dibandingkan mereka, deh. Kamoe nyang jak beuet, peurunoe awak nyoe jak seumayang. Awak nyoe nyang jak kuliah, peurunoe kamoe cara tarek maté. Ya. Untuk ukur asoe dalam tanoh hana ikeu lam kitab. 4 kali 5 kali 20 kali 5 kali 30. Berapa isi dalamnya? Mati-mati. Kan nyang masuk kuliah dia pun. Oleh nyoe, makanya meunyoe teungku-teungku meunyoe hana jaroe mati-mati, anjo. Baki sang kata bagi jeukeut. Peue tapeuaré mandum, tapeusukat mandum. Trok syedara tanyoe bak tanyoe, "Dek, Teungku, oh, lôn na jeukeut keudè, Teungku. Leubeh kureueng, Teungku, kon dalam sithon nyoe meuteumé péng lôn 150 juta. Lôn ingin mengeluarkan zakat, zakat." Ah, cok ju aré. Ka tasukat. Nah, itu kon jeukeut fitrah, ha? 2,5%. 2,5%. Beudah tu'oh hetong 2,5%. Bèk enteuk beudah kheun nyan bang, berarti jeukeut bang 2,5% bang. Nyang keu Teungku 2,5% apa dit? Pokoknya 2,5. Nyang keu, nyoe 150, ngon modal, ngon laba dalam thon nyoe. Padit lôn peuteubiet 2,5, nyang keu 2,5. Nyai cok péng pasal lam keureutah tinggai nyang meusaleuem hana ijok dia. Tanyoe beumuphom tanyoe. Beumeungerti. Maka inyoe keu kadang butuh tanyoe adik-adik tanyoe nyang kuliah. Awak nyoe nyang bak akper, awak nyoe nyang bak akbi, nyang jurusan kebidanan. Meunyoe hana awak nyoe toh mak tukang tanggong jih meulahé ramé. Tiep thon na ureueng. Kamoe teungku jak jeuet keu bidan keunan bak awai lom. Na buet laén kamoe. Jih lagèe nyoe. Jih nyoe deh. Kita ada lebih di satu sisi. Kita juga harus akui kita kurang di sisi yang lain. Hei. Jeuet keu akper perawat. Nyang culok-culok impus tu. Perawat. Di mana diajarkan culok impus? Bak kuliah. Tanyoe, tamat kawakib tabeuet, taculok impus, seulamat pasien. Makanya jangan merasa diri kita lebih baik daripada orang lain. Nyan, nyan tu didik batin tanyoe deh. Tanyoe teungku, hana mandum paih tanyoe. Aneuk kuliah meungon ngon teungku, teungku meungon ngon kuliah, aman nanggroe tanyoe, aman gampông tanyoe, saling menutupi kekurangan masing-masing. Adik abang bapak ibu tuan bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ya, untuk mencapai anak yang saleh, intat aneuk tanyoe bak dayah. Nyang kuliah, kuliah ju peuselesai. Bèk awak nyoe putôh. Ilôn teungku payah kuat beuet teungku. Lôn aneuk agam tabeuet. Lôn mak lôn ka tuha inoe mak. Ya lôn ka tuha cit. Keudeh meuninggai ayah lôn teungoh, soe tukang baca doa keu lôn, soe tukang baca doa keu ayah lôn, lôn 'oh keuneuk baca doa. Bèk lagèe nyan. Kiban cit, awaknyoe kuliah beungoh kuliah ju. Di samping nyan awaknyoe beuet idéh, di Banda Aceh, di tempat kuliah awaknyoe di Unsyiah kah lain sebagainya. Bukankah teman-teman kalian ada yang ustaz? Ngon-ngon awaknyoe na nyang ustazah. Ambil waktu saboh, cok watèe saboh meurunoe. Malam, bèk lé awak main game. Nyoe ék han ék duek bak kafe, ék han ék duek bak kafe, kupi saboh, wifi nan free. Duek sampai teungoh malam. Kumong mata beungoh singoh. Hana manfaat. 20 tahun ke depan dek kampung ini di tangan kalian. Meunyoe meunan peukumong-kumong mata malam paki keu nasi gampông 20 thôn ukeue, kok habéh kumong-kumong buet teuôt mandum singoh. Belajar kalian. Meunoe. Itu tak, nyang keu lôn payah lôn marit. Kamoe bahasa kamoe idéh kon gaya gas ya kamoe idéh. Gini ya, belajar kalian sebaik mungkin, dak jeuet kalau bisa jangan khianati orang tua kalian. Bèk khianat bak ureueng tuha awaknyoe. Kon mangat kamoe peusapat péng inoe untuk bayeue SPP awaknyoe. Kon semudah kami membalik telapak tangan kami mencari duit minta pekerjaan inoe untuk bayeue beulanja awaknyoe idéh. Untuk bayeue péng awaknyoe idéh kuliah, sidang awaknyoe. Dan tanyoe aneuk dayah lagèe nyan cit. Awaknyoe pike mangat that ureueng chik tanyoe kirém-kirém péng 500, 600 sibuleuen na. Makai bèk cok péng ngon bloe pakèt. Tateupeue tanyoe ureueng chik tanyoe tueng tupah di gampông. HP Android tapakè. Pakèt 120. Tinggai 380. Rukok keudeh keunoe. Abéh péng. 500, 15 uroe. 16 uroe lakèe lom. Tapike ayah tanyoe ngon mak tanyoe, tanyoe dong geupike. Na peuet teuk iyup tanyoe. Beusadar nyoe keunan. Na nyang sikureueng. Nyan nyang geupike. Tapi karena kegigihan dan keyakinan orang tua kita, beliau-beliau nyang seubeutôi cit ka yakin nyang hana sanggup, tapi karena keyakinan agar anaknya bisa menjadi orang di kemudian hari, diusaha. Nyoe adék-adék lôn beuingat, dek. Bèk tapeusama kitab tanyoe ngon kitab-kitab ureueng-ureueng nyang na, dek. Kadang-kadang gob pakèk Beirut, kadang-kadang gob pakèk kitab nyoe, le kitab alat. Tanyoe tatanyong bak ureueng chik tanyoe, na péng yah ngon bloe kitab bantu lôn? Hana, bloe kitab kurikulum dong ilèe. Kalau seandai hana kitab bantu, bisa tapakèk kitab ngon siat pulang, bèk puwoe. Nyoe ka peunyakét nyoe ya dayah tuwoe pulang. Nyoe watèe keunong DO nyoe pesantren puwoe ngon kitab gob, nyan dah tuwoe hana dia umpoi. Nyan, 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 dah gob, ha. Nang, nang, ha. Tu rumoh nyoe laén na ni kon nan lôn ho, cah dong kubloe kitab nyoe. Oke. Dan tanyoe dek, nyang gadôh-gadôh kitab i pesantren, ka tawoe u gampông, umpamai tuwoe geupulang lé ngon tanyoe, hana peuharab lé, peuidin ju. Niet wakaf ju, ha. Jih nak gobnyan nyang wakaf, gobnyan nyang baca meuteumé pahala, tanyoe meuteumé pahala. Na péng bloe laén. Ya, ya. Wah, ék lôn nunggu, meuhai dak kubloe tunggu, meuhai dak kubloe. Meunyoe han ék tapeumeu'ah desya syedara tanyoe dek, itu bertanda kita sombong bahwa kita merasa bahwa diri kita lebih suci dibandingkan dia. Tanyoe le cit desya. Padit boh tulok bak tajau. Oh, hana i pesantren ka di gampông-gampông. Iji beusadar tanyoe, ha. Ha. Ya, mama, ya, ji. Ibu kan janji. Watèe uroe raya meu'ah desya, meu'ah desya. Sesakit apapun hati kita, bila dia datang kepada kita untuk memohon maaf, yakinlah bak watèe nyan peumeu'ah desya, karena kita juga mempunyai silap dan salah. Bila mudah batin kita memaafkan kesalahan saudara kita, maka Allah akan mudah mengampuni dosa dan kesalahan kita sendiri. Ente kan lagèe peuampôn desya lôn makcik, hana kupeuampôn desya kah. Sakét that até lôn. Teu lagèe nyan, ampôn. Ampôn desya lôn makcik, ka peuampôn cit desya makcik. Ka pat peuampôn cit peumeu'ah donya akhirat. Donya marit, apa peugah haba lagèe biasa. Orang yang memutuskan tali silaturahmi dengan saudaranya lebih daripada 3 hari, meucungom-cungom lebih daripada 3 hari, lebih baik Fir'aun dibandingkan dia. Lebih hina dia dibandingkan dengan Fir'aun laknatillah alaih. Nyoe pengakuan syaitan, pengakuan iblis. Ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka ya, di alam barzakh nanti, anak yang saleh berperan penting untuk membantu kita seorang orang tua ini. Lheueh nyan pat lom, di mana lagi? Setelah itu di mana lagi? Kita butuh bantuan anak. Yang terakhir, ibu bapak tuan bandum, ya. Yang terakhir, ketika kita sampai ke dalam neraka Allah nanti di akhirat. Nyoe umpama, nyoe umpama bang, nyoe umpama makcik. Tanyoe singoh watée geutimang umpama tamong nuraka. Talakée cit bék, meunyoe oi nan ho tajak. Meusti jatah tanyoe inan. Meusti oi anco buet tanyoe ma ho tajak. Pulan bin Pulen dari gampông Pulen, ék keunoe. Tanyoe kon taék keunan. Bak taék. Lagée nyan tadong ateueh céng tanyong lé malaikat watée nyan, "Ka siap, wahai hamba Allah?" "Ka, malaikat." Meunan geutimang lé malaikat, jitron bloh céng blah wie jak bak tanoh. Kheun lé malaikat, "Lama, weh makcik. Tungang dak gampông nyan?" Diuk malaikat. Mayang na? Gogo na, di gogo aneuk. Puasa? Nyoe na wé rumoh geupuasa malaikat, nyoe na kumbuka roh lôn na. Hai deh ju, kheun malaikat. Tamong lam nuraka, bang. Di likot nyan ék tanyoe, kakak. Tamong lam nuraka. Di likot nyan ék aneuk tanyoe. Aneuk nyang na tadidik bak agama, dia salat dan tahu bagaimana cara melakukan salat yang benar. Ka siap, wahai hamba Allah? Sudah, malaikat. Meunan geucéng, tron blah neuen biôh. Alhamdulillah walillahil hamd. Udkhuluha bisalamin aminin. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Selamat mendapatkan ucapan selamat daripada Tuhan yang Maha Penyayang. Tamong ke dalam surga dengan kesejahteraan dan keselamatan, kheun lé malaikat. Aneuk tanyoe nyang di ateueh céng watée nyan, bang, yang pertama ditanyakan kepada malaikat, peue? Ureuëng chik lôn pat, malaikat? Nyang toh ureuëng chik kah? Nyang dua droe sigohlom lôn ho. Kheun lé malaikat, "Lah, oi, ancu dah, eh. Oh, ancu dua droe." Kon masalah ancu malaikat, pat awaknyan. Awaknyan ideh. Malon? Gata keudeh. Malaikat. Ka seb that lôn peuhék mak ngon ayah lôn watée di donya dilée malaikat. 9 bulan 10 hari ibuku mengandungku, nyawa taruhannya ketika dia melahirkanku. Ayah lôn bak geumumita keu ulôn watée nyan malaikat. Hana geupeuduli keunong sipak bak gob, hana peuduli keunong teunak bak gob, nyang beulanja lôn u pesantren teutap dia mencari dan mengusahakannya. Ka seb that lôn peuhék awaknyan malaikat watée mantong di donya. Hari ini malaikat, bila mereka sengsara, biarkan saya ikut sengsara bersama mereka. Kheun malaikat, maksud kah peue nyoe? Meunyoe awaknyan lam nuraka malaikat, bah keu lôn tamong nuraka sajan. Oh, hana bisa, kheun malaikat, bék. I gata asoe syeuruga, hana tamong lam nuraka. Meunyoe hana bisa lôn tamong nuraka malaikat, cabot mak ngon ayah lôn dari lam nuraka. Nyan pih han jeuet. Manyang jeuet kiban jeuet keu aneuk tanyoe. Nyang jeuet awak abah keuinan ka kajak jeuet. Oh, hai malaikat. Teungoh dakwa-dakwa watée nyan, turun perintah Allah kepada malaikat. Malaikat! Na lôn tuan. Ya Allah. Cabot balek ureuëng chik nyan. Sudah Kuampuni dosa dan kesalahan orang tuanya karena dia memiliki seorang anak yang taat dan patuh kepada-Ku dan Rasul-Ku. Cabot, cabot. Jinoe ju. Ha, nah, nah, Zabaniyah, Zabaniyah nyang ban tamong dua droe, tarék balek. Tarék balek. Ha, nah, nah, Zabaniyah. Pulan bin Pulen, Pulan binti Pulen, beutôi. Tanyoe, betapa bahagianya kita, bang, kakak, apabila yang dipanggil ketika itu adalah nama kita. Teuntée tajak, pakon ayah tanyoe yue? Oh, dan aneuk tanyoe nyang tuha preh, oh, kadang. Geutanyoe. Tapi betapa kecewa dan menyesalnya kita, kakak ibu, abang bapak, ketika yang dipanggil adalah tetangga kita sendiri. Tatanyong bak lakoe tanyoe, pakon makcik ai hui? Hui. Tanyong bak makcik ai, pakon tanyoe ai hui? Tanyong bak makcik. Makcik, pakon ai hui, makcik? Ilôn na aneuk lôn preh di ateueh. Oh, iji na aneuk i preh. Tanyong, tanyong, tanyong bak lakoe tanyoe. Aneuk tanyoe pat? Takalon i likot. Tujoh, ban tujoh meuriti likot. Apa dah? Kau meuasék ulée tanyoe, mak? Hana harapan. Nyang ubit bak sagoe jih. Penyesalan di sana akan timbul. Tapi nasi sudah menjadi bubur, apa yang mau dikata? Habéh. Makanya kakak dan tuan ban bandum, sebelum masa ini sampai kepada kita, paksa-paksa droe intat aneuk bak dayah, paksa-paksa droe intat aneuk bak balai-balai pengajian. Insya Allah, ngon demikian kita nanti, walaupun kadang tamong nuraka singoh, talakée cit bék, umpama, na mantong harapan, yaitu ketika anak kita datang menjemput kita nantinya. Abang, bapak, ibu, dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh nyoe fungsi daripada anak yang saleh atau anak yang salehah. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe teudium teuteungoh ka lôn tuan dong dikeue bapak ibu. Hana bisa lôn dong treb lé ibu bapak. Ka hoyong lôn. Nyoe gohlom piôh-piôh lom. Nyoe malam nyoe reuncana woe inoe lôn beurangkat Aceh Utara. Awak nyoe doa keu beuseulamat, aku nong Seulawah hantu. Boleh pun tu. Nyoe seulamat doa keu. Biar awak nyoe peukin. Amin pun. Nyan keu. Jadi ibu bapak kadang na silap bak lôn marit. Tupéh até ibu bapak gasa, tutoe lôn tuan, lôn lakée meu'ah, beurayeuk that meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah? Tameudoa nyang tawoe jua na peudakaran tu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Taseulaweuet sama-sama ilée ibu bapak keu Rasulullah, ya. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم، وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وأمة الإسلام. صلى الله على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم. آخر الكلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami memberikan tahu kepada seluruh hadirin dan hadirat yang telah mengunjungi tempat kamoe yang berbahagia nyoe. Terima kasih di atas kehadiran ureueng dom ke tempat kamoe. Kemudian, kedua, di ketika ureueng dom kedua, peue-peue na nyang muba untuk ngecek lagi. Kemudian, kalau na sampah-sampah dalam masyarakat, nyoe kamoe meulakée untuk kesadaran geutanyoe untuk neutijik dan pinah bak tempat yang selayaknya. Terima kasih. Kemudian sedekah daripada bandum geutanyoe di malam nyang mulia nyoe, 1.530.000 rupiah. Tiga ratus 1.530.000 rupiah. Semoga dengan sedekah-sedekah awak nyoe tarumpok singoh syafaat daripada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nah, awak nyang beuh. Dia, dia. Di lah. Ya, nak tahu kat debu eh. Bencana, bencana. Hantom jidong jimeukeumong ngon Saidina Jamoe, di hantom rhom nibak tuboh nyang mulia. Bi khafihi ka hana, bi ru'yatun sabata, wa la yura asaru bauli minhu fi alami, wa la yura asaru bauli minhu fi alami. Keunong likot deungon kalon, hana teusöm bak Saidina. Neuboh hajat kon beukasan, wajéb tolang tapeucaya. Neuboh hajat kon beukasan, wajéb tolang tapeucaya. Wa qalbuhu lam yanam, wal ainu qad na'asat, wa la